Kamei rui guang ama le, tell me the origin of human being twna. Gaanvmei maansei twmei hei kumna khou thau chwn cho dinclou na ro twna sa twna. Kapui hei neihla lang a kana ta puat lana khou kanaeng khou tidungclou lana. Lu nang abung nang khat chana lungning katuak da ri tho ai salou puni. Ravguangc rui na tumei khatni gaanvmei khat ta damclou the, kumna kanei hei nowpu sw lungc the, ngana peyna sa pat the, khou tei rui mathang, mathang, mathang swna, aniu lungc guang tuang the, aniu hei Ravguangc tuang baansiam e twna salou twna. Neihlana, as, maansei swmei ai hei Ravguangc tuang baansiam e twna, azaeng gay the twna kamei kakhan de, kapu khou rui confirm sw ni tuang. Tingzin ni kapu guang na the tu e. Guangna khou pa ai na khou lat khatna than ni e na pat twna. Kum tuang sw than tho bang tu tiki. Pa maansei hei kumna khou tuang dai. Tell me the origin of human being twna sa ta gay the kum de khou guang dungc thu si twna kanaeng khou tidungclou lana. Thaylou nimei khou thu evolution theory ti nang thay na the nang school khou cham bammei ta. Aniu guay mit, mit, mitna guali guang tuang e. Kaganv kha khou aniu zauc e. Kumna aniu zauc khou rui maansei chaguan bat tuang e twna sa khou ngana hei confuse sw the. Mei guangna the ama, nang rui thu aniu Ravguangc baansiam e tu. Apu rui thu aniu zauc khou rui guan pat tuang de tu twna sa tiki kapui rui samei. Kumna sa bam tiki, abung nang khat chan tension nai de rui tho. Ai rui sa bammei thu akai riang rui guay lam sa bam twna, nang pu tei kakai riang rui lam sa bam lou khang de. Nang pu tei kakai riang rui lam sa bam lou khang de.